Fatalo fatu Samoa. Manatu leo watu limetai maili tato por kalami liaso atayau. Luas fulu vayaso le afaso soloai atato malofa aptoa. Ai moleaso atayau. O leo wa yele manatu sei tato maitau. I se va ainga tele olo ye Samoa. I tulanga o tapenanga. Leo le afatasi mai suisi nia o vaenga fasalalau. Ia ma tulanga o leitio mai Samoa ma televise. Fatasi mai le tofaya autanga vaia tipi autanga vaia. Aluai, fai swinga forward fai ngā malo lava le RPP fa tu fa televise. Ia wa yaile si awala sota inga peita iane. Safa pe na ona pe no tia na o le tua le malo le tu. E fa nga wala yo fa salunga le atsi le fia tele ai. Na o al fa msinonga na abel tamba ainga. Le fai ngā malo le RPP. Ile fa sa la to le televise. Bale le tiola pure le malo. La vo mai fina ngalo le li palmia. Ele se me fa pena. Ele se me fa pena tupu. Ai na faiso na fina ngalo stasio fa tel no nga mai si a wala fa sala ngoi Samoa. Amana o el va nga le fa nga. E tongi la to tupe. O le facilita ua la tele ai. Fatasi mai le aso atayao. Le fionga ya le lua a mesene. E ai fai pule le totono le HRPP. Na ngungu. Sakalia mai ala makanga 5 kausang. E o mai al keminge la sakalia. O felan tapinanga le semea. Se ilonga lava e fai se mali o se nuu e iai tutono le tu malo on fa ko ali ali kule fai pule ka ilanga sua. Leo la fatasi mai le sunga le tamaitai ya langi kerisoma. Tawe iai, wo toa tele le au la iti. Pe wo tau le ai ni tanga tamatu tua foi le tutono le o le whainga pālota tau sanga foua pe wo tele le au fou le wo mai tutono. Ia, i tutono foi la vanga HRPP. Ia tasi le no foa, ia o toa valu toa fitu le sui o le vanga tasi sawe tutono ina. Ia o le tali ale tu mai. O le fia tau tua i le tu malo. Awana e msia. Le aso atayao. Leo le amai mo ai. Ia tato malo fa toa.